In aprezan ler pour nou bann nouvel sport. Bonswar e byenveni pour swiv. Parey labitid, nou vwar aktyalite sportif lokal pour komanse, ki ozordi pour an gran parti dominen par 44yenm edisyon sanpyona atletik enterskoler ki pou fer demen Stad Linite. Zisteman, se lekol La Digue ki ti fini gran venker dernyen edisyon sa sanpyona an 2019, sa lo kote lekol primer. La, zot in dir ki zot pe al esey defann zot tit. Toudmenm, zot in fer resorti ki zot konnen ki i pa pou fasil, me zot determinasyon ki pou konte demen. Pour La Digue, demen bokou lizye pou lo zot, sirman dan sa 44yenm sanpyona atletik. Zot zis annan pour fer sir ki zot fer pli byen ki parey an 2019. Lekspektasyon, i paret mwan i annan trwa favori ki kapab gannyen demen. I annan nou, Anse Royale, Grand Anse Praslin. Selman nou, nou pe al all out pour nou esey retenir nou tit. Ki mannyer preparasyon in ale li menm? Preparasyon in al byen, in al ase byen. Nou pa'n rankontre okenn gran, gran difikilte, ni move tan. In al normal. Mon krwar kantmenm nou dezavantaze lo kantite events konpare avek sa de lekol ki annan. Enn i annan trwa events an plis ki nou, lot de. Anyway, si bann manrmay i sorti dan bann bon pozisyon, meday, nou pou fer li. Bann zanfan lekol La Digue pe reste kot lekol eksepsyonnel, e la zot tou zot dan sa lanbyans, sirman zot pe met pare pour zot, sirman avek determinasyon demen tou i kapab sanze, e lo track e osi lo laplenn zot kapab fer en diferans. Ti byen, ti gou, nou byen kontan. Zot pe al ganny meday tou demen? Mon pa ankor konnen si mon anvi gannyen. E ou krwar La Digue i kapab ranport top nivo demen? Mon pa ankor konnen si mon krwar wi. Wi, ase oke. E nou vin avek en lekip konmsi. Nou vini pour nou ganny meday. Ase ler nou vini, nou konnen nou ganny tou keksoz. Bann zanfan lekol La Digue segonder, zot pe al esey target ranport pri pour meyer la lo kote anba 18 an. Nou ekspekte ganny en pe lakoup dan primer osi byen ki segonder, sirtou segonder bann anba 18 an, anba 14 an, epi primer nou pe mazin plizoumwen anba 8 an, garson osi byen ki fiy, wi. E preparasyon mannyer in ale? Preparasyon in al byen ziska prezan, malgre letan in en pti pe kourt, me selman manrmay in reste apre lekol, menm dan weekend, pour zot practice. Lazenes Seselwa i for, sirman determinen pour fer pli byen. Alors, La Digue pe al tant zot sans pour fer pli byen ki an 2019. Preparasyon in al ase normal, ase alaoter. Mon ekspekte ki nou a kapab fer byen demen. Sirtou anba 18 an, fiy, garson, nou a gete mannyer keksoz i deroule. Donk, demen savedir vey La Digue la. Wi, vey nou. Full determinasyon, anform. Nou pe al ase normal, nou train ase dir, La Digue. E dezan ti napa sport, nou'n sey train, train. Demen nou a gete ki nou kapab fer. Meday La Digue? Be wi, meday. Lakoup tou? Lakoup tou. Nou eseye, nou a gete demen. Trennman ti en pe entans kot nou lekol. Vi ki nou'n koup en pe nou bann letid, nou'n sorti en pe dan laklas pour nou al train laplenn. Nou'n pran en pe letan konmsi pour nou kapab ariv la. Donk, demen, La Digue in pare? La Digue, wi, in toultan pare, kantmenm nou ti'n pe ganny difikilte pour nou monte. Nou'n arive, nou pou fer li tou. Sirman, i reste pour vwar demen si vre La Digue va kapab defann zot loner parey nou dir apre 2 an kot sa sanpyona pa'n fer. E la, i annan lekol segonder Pointe Larue ki'n resevwar en nouvo set liniform pour sa sanpyona. Sa in vin atraver donasyon le trwa manm elekte Lasanble Nasyonal Rezyon Les, Philippe Monty pour Cascade, Conrad Gabriel Pointe Larue ek Clifford André Anse aux Pins. Sa donasyon in ariv en valer 18 000 roupi e sa lekol in ganny 120 triko. Sete MNA distrik Pointe Larue, Conrad Gabriel, ki ti remet sa liniform nimero 37 avek lekol segonder Pointe Larue. 120 nouvo liniform pour sa lekol ki'n kout apepre 18 000 roupi. E dapre MNA distrik Pointe Larue, Conrad Gabriel, i senpleman en rekonpans pour sa lekol, an prenan kont ki osi in konmans kot sa lekol. Alors, sa liniform zot pou servi dan sa 44yenm sanpyona atletik enterskoler. Gran loner, mon santi mwan privilezye pour mwan kapab ed lekol kot mon'n sorti, distrik Pointe Larue. Dabor mon ti konmans la menm, depi dan P2, bann lenformasyon, bann ki pa konnen. Mon'n konmans mon parkour letid isi, e mon ti en atlet mwan osi. Be la, avek sa lapel ki head teacher, Sir Saniel in fer, mon'n pare, mon'n vin devan, avek lasistans MNA Cascade, avek Anse aux Pins, ki pa la ozordi pour en rezon pour en lot. Mon prezant sa bann triko avek lekol. Tout ekspekte ki zot pou fer tre byen. Pointe Larue in tou kwen distrik ki for atletik, kot atletik i konsernen, nou'n fer vreman byen dan lepase. E mon swete ki la, sa le 18 ki pe vini, mon look forward ki marmay a fer byen, zot a donn zot tou. Malgre sa lapli, pa'n ganny sa training sitan entansif, be avek sa zefor ek sa kouraz, mon remersi tou bann teachers osi, bann ankadrer, Sir Rosé espesyalman avek lezot PE teachers ki'n fer sa zefor pour montre marmay ki mannyer nou pou atake le 18. E mon swete avek sa pti donasyon ki la, i a ed zot, i a pous zot fer pli byen. Pour direkter lekol segonder Pointe Larue, Chanel Monchéry, in senpleman dir ki en tel zes parey i senpleman montre en zes senbolik anver en lanmitye ki'n montre atraver sa MNA. Ozordi i en loner pour nou akeyir isi MNA Pointe Larue pour li fer sa gran zes saritab, kot nou konnen apre 2 an kot COVID in ravaz nou pei, nou SNA isi pa ti kapab pran plas. Me nou kontan ki sa lannen in repran sa souples kot nou bann marmay isi, nou pa en eksepsyon kot nou bezwen al partisipe pour nou al travay, travay dir sirtou dan en nivo pour nou kapab al pran lakoup. E nou konnen ki sa i pa ti pou posib, parski apre 2 an, nou ti napa okenn bann triko pour zot kapab al fer sa sport. E lo non lekol e lo zot non, mon pou remersi Onorab Gabriel, apre ki nou'n fer, nou ti vwar nou dan rouz, nou'n fer en demann, e nou kontan ki ozordi sa zour in arive, kot i pou fer sa prezantasyon. Se dan prezans DA Pointe Larue, Vesna Gertrude, ki sa 35 zenn Pointe Larue pou bezwen al donn zot tou demen dan sa 44yenm sanpyona atletik enterskoler. Akoz nou ti annan en problenm labiman, avan sa nou ti kapab share triko kanmarad. Realiz sa bann zanfan. E mon ti trakase. E ler mon'n trakase, management ti dir mwan, i vre difisil akoz pour ariv sa avan le 18 Zen, i difisil. Mon ti al tap son laport. Kan mon tap son laport, i ti ouver. Tou keksoz ki mon ale, mon annan problenm pour laport lari, kote sport, mon tap son laport. OK? E ozordi, vwala, in vin realite. E mon ti a kontan sa bann zanfan, se nou disiplinen. Sa lakoup anba 16 an la, i pour Pointe Larue. I annan enn de bann pti difikilte lo kote atlet, sirtou sa Sanmdi, i annan bann atlet pa le vini. En atlet ki vreman potansyel, ki ti pe anmenn paviyon, i malere nou pa pe ganny li. E mon napa swa, e parey in dir, mwan mon vin la pour fer zot bouz pli devan. E toultan ki mon la, lekol, management lekol, lekol antye, e nou distrik Pointe Larue, i pou fer nou vreman labiman. Sirman en tel donasyon parey pou san dout met plis motivasyon avek sa bann zenn dan lekol Pointe Larue, zot pe bezwen al rod plis tit dan sa enn 44yenm sanpyona atletik enterskoler. Mon tre kontan pour dir Onorab Conrad in sponsor nou sa triko. Nou tre kontan ki Onorab Conrad in sponsor nou triko. Mon espere le 18 Zen a montre keksoz. Mersi. Donk, paret konpetisyon pou vreman entans demen, parski bann mesaz for ki pe ganny resorti la, se ki nou pe al rod lakoup, nou pe al rod meday pour nou lekol. E touzour an relasyon avek sa sanpyona, i annan International Food Solutions ki'n fer en donasyon 1200 bwat yogurt, 100 triko ek 180 bwat goute avek Minister Ledikasyon ki pou ganny servi demen pandan sa sanpyona. Sa ti deroul dan prezans Minis pour Ledikasyon, Justin Valentin. En donasyon 1200 yogurt, 100 triko e 180 bwat goute ti fer ozordi bomaten kot la Minis Ledikasyon ti prezan, Dokter Justin Valentin. i ti la kot sa resepsyon, osi byen ki bann sekreter prensipal e lezot zofisye, e la direkter zeneral International Food Solution, Majok, ti dir ki en tel levennman i byen la ki bann atlet zot menm pe met pare e sirman zot kapab dir dan sa 44yenm sanpyona atletik, zot pou benefisye atraver en lobze ki san dout i kapab ed zot pou fer en pti pe pli byen dan sa konpetisyon. Promote the healthy lifestyle, healthy food habits among the children, youngsters. That is the main objective. Like, it's a high, means, quality product, this yogurt. Definitely it will help them to practice healthy lifestyle, living style. Along with the Pascal yogurt, we are giving this lunch box and this T-shirts to the children. And definitely it will help them to practice the healthy lifestyle in future. Lo lapar Minister Ledikasyon, Direkter Zeneral pour Networking ek Engagement, Jolita Alexis, in dir ki en tel donasyon in tonm byen pour sa bann zanfan dan sa 44yenm sanpyona atletik enterskoler. I would like to thank you for the donation that we have received today, and it coincides very nicely with the 44th celebration of our Sports Day, which is tomorrow, and it's an event that is being held after 2 years since we've had a setback with COVID. There's not been a sports day. So we look forward to this event tomorrow. So now it complements the day tomorrow that we find that we have stakeholders who really have the interest of the ministry at heart and have come forward to support the ministry and the students in tomorrow's activity and event. We'd also like to encourage other stakeholders to also join the Ministry of Education in supporting the events that we host at ministry level, and we commend this generous contribution from International Food Solution, Mr. Manoj. Please accept our greatest sincere thanks once again on behalf of the Ministry of Education. Ladies and gentlemen, a great round of applause for our sponsors and also for our students who will tomorrow be partaking in the event. We wish them all the best. E la lo bann zanfan ki pou dan sa konpetisyon demen, zenn sorti Praslin, lekol primer Baie Sainte Anne Praslin, Anna Lorange, ti senpleman dir mersi pour en tel donasyon. O non tou bann konpetiter, mon dir en tre gran mersi International Food Solutions pour zot donasyon tre zenere. Tou sa ki zot in donn nou ava sirman ed nou tou bann atlet pour ganny, pour sa gran konpetisyon demen. Yogurt i vreman nitritif e sa ava donn nou lenerzi ekstra pandan lazournen demen. Mersi. Sa 44yenm edisyon Sanpyona Atletik Enterskoler demen pou an direk lo Radio Sesel ek televizyon SBC 2 apartir 10 er bomaten e i pou repete Lendi 10 er bomaten lo SBC 3. Donk, pour ou ki pour en rezon ou en lot pa pou kapab ariv Stad Linite, pa trakase, parski nou lekip SBC pou laba e ou pa pou mank nanryen. Me vwala, sa nouvel konsernan Lakoup Mondyal 2026 ti dernyen dan nou bilten sports pour ozordi. Mersi pour swiv. Pa bliye ki 44yenm Sanpyona Atletik Enterskoler pou an direk lo SBC 2 demen apartir 10 er bomaten e pou repete Lendi 10 er bomaten lo SBC 3. Pour la, mon a dir ou pas en bon wikenn e bann atlet bonn sans demen.